Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé fotór mazé dekódde iín bekkún Rohingya ókkol, buijjó né? Malaysiar immigration or torfóttu ekkán zagar mazé 900 hañsé hañsé 72ta maincóre sek gorí baade beca beci maincóre dóijje dé endilla hokkán hóbor asé bái inol. Onora zainto sódden hoilé onora bari bari gorí buzáibolla kucíc gorí. Malaysiar mazé asó de ítara tó fúnon sa. Aziya tarík óilde 6 tarík Októbor 2025, din óilde cómbar. Foila cúruttu onora fotó dekódde yá. Te hóbor yián óilde Malaysiar Selangoror ziyán niki Kajang hoó de asé, Kajang ottu publish óiye. Endilla Selangoror immigration department or torfóttu endilla operation solaito giyé de eçé 72ta maincór adda, beca beci manúic ze zagar mazé immigration or dórattu basibólla bóli óre dárgoi de eçé moot óiye hoódde yó endilla zana giyé. Toi ziyán niki Pasar Malam, ziyán niki Jalan Reko Hera asé de asé, yíanor mazé eriya, buijjó né? Te háir, zibá niki Ketua Pengarah Jabatan Immigration Malaysia asé, yáni fura Malaysia decór immigration or boro zibá asé eriya, Datu Zakaria Shaban hoódde, tañí torfóttu hoódde, ítara bóle endilla Putrajayar immigration or torfóttu 90 ó hañsé hañsé immigration or officer ókkol miliyóre endilla diyán hañsé hañsé zaga, ekkán óilde Pasar Malam, arekkán óilde Bazar Malam. Bazar Malam hoóde Pasar Malam duinán edilla, buijjó né? Te háir ítara ze zagar mazé operation solaibólla giyé de asé, zaga yíanor mazé beca beci 72ta manúic gair kanuni, buijjó né, táke, bica kina goré, ar eçé mal samana kinto za. Netti bitti thalaiyari, maincé hodúa uranot foijjé hon manúic, hodúa 72ta manúic endilla ebbe. Te háir ítara zaiyóre zaga yíanor mazé total 884 hañsé hañsé maincóre luwat faiyé, ziínor mazé túramura Malaysiar decítta ar becbák 72ta manúic en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade total ítara manúic ín bekkúnoré sek gorí baade endilla 72 morotfua, 25 hañsé hañsé maiyafua, zetará niki gair kanuni luwat faiyé de yíanolla bóliyóre ítara giraftar goijjé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Toi yar baade aró leikké de, e zaga yíanor mazé ítara operation solaibólla giyé de iín beca beci Malaysiar decítta awam pablik ókkolor torfóttu hókumotor hañsé complain zanaiyé ítarar babote. Toi beca beci complain ókkol fonor zoriya yíanor mazé ítara operation solaibólla giyé de, en hoiyóre leikké. Te háir er ziín niki gair kanuni document sára manúic dóijje de asé, iín hon hon decítta asé, iín hoddé hoilé, Indonesiar asé, Bangladecor asé, Myanmaror asé, baade Indiar, Pakistanor, yar baade Kambujiyar ezzon, baade Sri Lankar ezzon. Ítarar boc óilde 18 bosórottú dóra dóri óre endilla 62 bosóror dormiyanor mazé óibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Ar ítara zeggún manúic dóijje de asé, ítara bekkúnottú endilla document nái de yíanolla bóli gair kanuni Malaysia decót táker, ham horos gorér. Yar baade ar kessú manúic ondilla accíl, zetará Malaysia decór mazé passport tasport loi aileyó, document loi aileyó, document or expire ói giyé baade yó deri foijjonto táki ói de endilla asé, en hoiyóre leikké. Ar ítara bekkúnoré dóri baade endilla Malaysiar ze niki KLIA mazé depot hánan asé de asé, yíanor mazé loi giyé goi, loi giyé baade mumkin immigration or kanun mutabek karwai gorá zaibo, en hoiyóre leikké de asé. Yar baade endilla fura Malaysia decór mazé 200or uore 72ta maincór adda ókkol boni roiyé de asé, ziínoré niki already Malaysiar hókumotor torfóttu endilla mepot dóilla goríyóre banai raikké. Te time ottu time e zaga ínor mazé zaiyóre, mani 72ta maincór adda ókkol ínor mazé ítara operation solaiyóre, ziín gair kanuni Malaysia decór kanunor hélaf táke de asé, ítarar uore kanuni karwai goríbo, en hoiyóre leikké de asé. Aró lamba gorí leikké bái, en lai onorare duroman buzái di yían. Ar ekkán fúno. Te yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar Terangganor immigration or torfóttu nelai de hóbor, onorare añí cúruttu foto yían dahailam, beca beci Rohingya ókkol sek goijjé hoiyé de. Te endilla aró oinno oinno zagar aró beca beci asé, to Terangganor mazé same dinot ítara operation solai de, onora fúnile buzí faribá. Te soledde Októbor macor 4 tarikor din endilla Malaysiar Negeri Terangganor immigration or torfóttu endilla hokkán dairar mazé ítara operation solaiye. Foila cúruttu Kuala Terangganor mazé, baade Dungunor mazé, baade Hulu Terangganor mazé, yar baade Marangor mazé. Yar baade aró endilla ekkán zaga ziyán niki Jeranga hoiyóre asé, asé, yíanor mazé endilla ekkán zaga ziyánor mazé niki 72ta maincór adda boinné, hondilla boinné den hoddé hoilé murar bútore tel bagan, ziín niki kelapa sawit hoiyóre asé de asé, onora sino Malaysiar mazé tel gas ziín niki asé de asé. Endilla ínor bútore sairó dháktu tel bagan, eçé hodún 72ta manúic ókkol ham horos goré tel baganot, ar ítara táke bosóti goré, bolke ítara fura family, tiya family, tiya endilla endilla táke hoór. Toi ín eçé táke de, mani hókumotor torfóttu luma hoi no fare, farailla maincór de hoi no fare. Toi inor babote ahér immigration or torfóttu hóbor fai baade zaga yíanor mazé zin manúic asé, in hondilla maincé ham gorédde, hondilla maincé tákedde, yían itará sek goríbolla bóliyoré immigration or torfóttu 5 kilomítar hañsahasí zol fári fáriyoré, endilla báñga sura baade, báñga sura gat tat nái niya endilla eriya. Yar baade sora mora fári 5 kilomítar hañsahasí itará áñri baade zaga yíanot foóñsi baade, éçe zin operation zibá asé, íba itará cúru goijjé. Te ar operation sola cúru goijjé de raitor 8 ottu dóra dóriyoré, tarfor din binna 6 baze foijjonto itará operation solaiyé zaga inor mazé. Te endilla zin operation solaiyé de asé, onoráre hoilam hoilé cúruttu Kola Teranganu, Dungun, Hulu Teranganu, Marang, e zaga inor mazé 80 uggúa hañsahasí manúic ókkolóre itará sek goijjé en hoór. Buijjó niya, zinor mazé manúic asé de endilla, 2900 hañsahasí morotfuain, tinzon hañsahasí maiyafuain, Indonesia, Bangladesh, Myanmar, yáto añára Rohingya koum asé éçe. Yar baade ítarar boic óilde 20 bosórottú dóra dóriyoré 55 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi yar baade endilla arekkán zagar mazé zaiyóre ódode same location or mazé eriya buijjó né, operation solaiyé de asé ódode ítara. Zinor mazé naki ítara síra síra goríyoré hoiyé de asé Indonesiar, Myanmar, Bangladesh íte manúic ókkol dóijje hoór éçe. Ziyán naki foila cúruttu endilla ekkán gór, ziyán naki Kampung Bukit Kubang Jambu hoiyóre asé de asé yíanot. Yar baade arekkán óilde ziyán naki gór adde duan loiyóre, ziyán naki Kampung Baru Kuala Bang hoiyóre asé de asé, Dungunot yíanot kissú endilla endilla dóijje de asé. Yar baade endilla total endilla hoyek dake hoggúa dóijje de asé, onoráre añí lamba no gorí, bari gorí gorí buzábolla kucíc gorí. Ek dake dóijje de ítara 34 zon, ar dake 38 zon, yar baade ar dake ítara endilla 32 zon, buijjó niya? Yar baade ar dake 26 zon. Te onorá goni sóna bekkún total hodún dóijje de yían. Ar zin manúic dóijje de asé, in miyaiya zoiya eriya, Indonesiar, Myanmaror, Bangladesh itta, yar baade añára Rohingya asé. Te zetarattú document nái de, yíanor documentor case loiyóre ítarare dóijje de bari mazé hoitó sailé. Te yar baade ar kissú bari bari gorí update dim onoráre. Foila cúruttu ziyán photo dekódde asé, yían óilde Malaysiar Pulau Pinangor ziyán daira Timur Laut hoiyóre asé de asé, yíanor mazé hokkán sul haçi de duanor mazé zaiyóre baad de cítte háñtto maincóre sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla ekzonoré giraftar goijjé en hoiyóre eçe hóboror mazé leikké. Yar baade ziyán naki onorá photo dekódde asé, yíano daira Timur Lautor mazé endilla hokkán duanor mazé zaiyóre operation solaiyé. Total baad de cítte 22 hañsahasí maincóre sek gorí baade 19 zonoré giraftar goijjé document sára, sirif tin zon be baki basi faijjé de. Yar baade onorá ziyán dekódde asé, yían ódode Pulau Pinangor daira Timur Lautor mazé gota haliya. Te dekódde zaga yíanor mazé zaiyóre ítara sówa hañsahasí maincóre sek goijjé bóli hoór, rasta foiçá aza goré de maincóre eriya buijjó niya. Te sózon sek gorí baade sózon bekkún document sára de tola bóliyoré giraftar goijjé en hoiyóre eçe hóboror mazé leikké. Yar baade ziyán dekódde asé, yían ódode daira Timur Lautor mazé. Toi endilla kessú manúic ókkolóre onorá dekódde endilla eriya buijjó niya, manúic ókkolé aza gorédde endilla, yar baade zin naki gari dúi de duan asé endilla zagar mazé óite sózon maincóre sek gorí baade document sára fañs zonoré giraftar goijjé, ekzon be basi faijjé de. Yar baade dekódde yían ódode Pulau Pinangor mazé daira Timur Lautor mazé gota haliyar mamala eriya. Te dekódde zaga yíanor mazé ítara total nowa hañsahasí baad de cítte maincóre sek goijjé, no zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla sirif sair zonoré mani giraftar goijjé, ar fañs zon basi faijjé endilla eriya. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar negeri Kedah mazé ziyán naki daira Kuala Muda hóde asé, yíanor mazé total 31 zon hañsahasí maincóre ítara sek goijjé. 31 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 22 zonoré giraftar goijjé, sirif no zon be mani basi faijjé diya. Toi eçe dekódde eçe añára Rohingya asé, Bangladeshi asé, miyaiya zoiya, e lamba gorí leikké yían. Toi háir acá gorí onorá buzí faijjó bái, enol Malaysiar mazé yíantu din bodin abbar noya gorí óre operation ókkol sole de dehá zar. Ar zin naki añí onoráre update ókkol di de asé, eçe sirif añárar decítta yáto añárar Rohingya koum no buijjó né, baad decítta fottí decítta manúic miyaiya zoiya. Aksoriyot endilla añárar Myanmaror, baade Bangladecor, yar baade Indonesia, tin dec inor manúic beci, oinno oinno decor ó asé, tura tura dui ekzon, sair zon, fañs zon endilla eriya. Te háir acá gorí buzí faijjó bái, enol hóbor in fúniyóre sirif ki iborot hásil gorí baade onorá hoi faro, añí lamba gorí hobolla no sair.